Komið sæl aftur. Bjarni Benediktsson forsætisráðherra gestur okkar og þetta þriðji og síðasti hluti viðtalsins við henni í kvöld síðan eigin að fara í sumarfrí. Og við ætlum að taka núna nokkur mál með svo kannski hraðaspurningar. Við erum að tala almennt. Nú ætlum við að tala um nokkur. Við byrjum á heilbrigðismálunum. Kári Stefánsson gekkst fyrir undirskriftasöfnun og náði mjög miklu árangri því. Hann beinlínis hvatti fólk til þess að kjósa þig ekki einum eða tveimur dögum fyrir kjördag og gekk landi því en honum hefur nú ekki tekist mjög vel uppi því að fá fólk til þess. En hann segir að þið séu bara að svelta heilbrigðiskerfið. Þið segir eins og er að þið séu að setja mjög mikla peningi í það. Hann segir að mest að því fari í steypu. Er það rétt? Í fjármálaáætluninni það alveg rétt að það fara gríðarlegir fjármunir í að byggja nýtt sjúkrahús fyrir okkur landsmenn. Og það hægt að segja að þetta fer bara í steypu, en býtum við, hvaða steypa það? Þetta ný sjúkrahúsbygging sem við höfum verið sammálum í langan tíma, í meir en 10 ár, líklega 15 ár, að væri nauðsynlegt fyrir okkur að koma upp. Og það ekki þetta að slá það út á borðun og segja bara að þetta bara skiptir ekki máli. Þetta bara risastórt mál fyrir þjóðina að ljúka því verkefni. Sko, vandinn okkar varðandi fjármögnun í heilbrigðismálum er sá að við höfum þurft einmitt að gera svo margt í einu. Staðan þegar að fyrri ríkisstjórn tók við var sú að starfstéttinnar í heilbrigðiskerfinu, þær töldu að kjörin verður algjörlega óviðunandi og boðuðu það, hjúkurnafræðingar, læknar og aðrir, að þeir myndu bara einfallega flytja landið brott og hér myndu skapast neyðar ástand ef ekki eru þið settir stóraukni fjármunir í að bæta kjörin. Og það má segja að við höfum forgangsraðað í að leiðrétta þau mál. Og það tókst með þeim hætti. Já, þannig að nú koma bara íslenski læknar mjög vel út í norrænu samfélagi. Já, þeir gera þannig vel. Og það má lengi deila það hvort að það sé vera að borga sanngjörn laun, en það alveg öruggt að við höfum stórbætt kjör í heilbrigðisstétta á undanförnum árum, þannig að það koma mun betur út heldur en áður. Rauntölurnar tala sínu máli, en samanburðartölurnar segja líka mikla sögu í þessu efni. Svo erum við að gera ráð fyrir því að setja 10 miljarða í að byggja sjúkrahúsið og það sem Kári og margir aðrir sem að hafa talað heilbrigðiskerfið á undanförnum árum að segja að það vanti meira inn í sjálfan reksturinn í tækjakaupin, en við höfum þó stóraukið framlög í tækjakaup og í bara almennan rekstur sjúkrahúsana. En hafnar því að sé vera að svelta þetta kerfi? Já, ég hafnar því algjörlega að sé vera að svelta kerfið, en það alveg rétt að við höfum ekki getað, gert allt í einu, að sem sagt stór auka eða bæta kjör heilbrigðisstarfsmanna, fjármagna nýjan spítala og stór auka framlögin í reksturinn, en framlögin í reksturinn hafa samt aukist. Og þetta eru krefjandi verkefni sem við höfum mjög mikinn metna til þess að sinna vel, en það er í öllum löndum þannig að menn eru að fást við vaxandi lyfjakostnað, öldrun þjóða er setja viðbóta þrýsting, skipulag, heilbrigðismála, heilbrigðisstefnan er stöðu til endurskoðunar og þarna á öllum þessum sviðum erum við að vinna og ég bara hafnaði ekki bara að við sem að svelta kerfið heldur bara fullir það að það er eitt af forgangsmálum þessar ríkisstjórnar að gera betur og það tegir sig frá öldrunarþjónustu yfir í lyfjamál og við erum nú nýlega búin að taka á greiðsluþáttökukerfinu þannig að við erum búin að tryggja það að dæmin margra milljón króna heilbrigðiskostnað einstakra langveikra sjúklinga eru úr sögunni. Hvað með einkarekstur viltu sjá meira af því? Nú var verið að flytja fólk úr landi til þess að setja því aðgerðir af því að það var búið að bíða svo lengi hér en það var dýrara heldur en að sinna því hér í klíninginni. Já, þetta stríðir gegn heilbrigðri skynsemi. En er andstæðan í kerfinu svona mikið við einkaframtakið heilbrigðismál? Já, mér finnst að hún sé of mikil og mér finnst reyndar, ég hef sagt það, ég talaði það á fundinum hjá SA fyrir ekki löngu síðan að mér finnst bara andstæðan við einkaframtakið í landinu vera orðin yfirþyrmandi. Mér finnst að tegja sig yfir í allar greinar. Stýr það ekki svolítið upp á sjálfstæðisflokkinn að rétta af þá umræðu? Jú, þessum er ég að vekja máls á því og reyna að opna augum manna fyrir því hversu mikil
mikill kraftur losnar og læðingi þegar að menn treysta á framtaksemi landans og hérna fólks í þessu landi það fólk verður að finna fyrir því að framlagið sé eitthvað metið og það sé eitthvað ávinningur í því að leggja meira á sig en þú spyrðu einkavæðingu í heilbrigðiskerfinu það aldrei eitthvað sjálfstætt sérstætt markmið hjá mér að auka hlut einkafyrirtækja í heilbrigðisþjónustu ég held hins vegar að við höfum mjög mörg dæmi að einkaaðilar hafa skilað góðu verki og samspil sem sagt opinbers rekstrar þar sem að svona kjarnastarfsemin í rekin af ríkinu ekki bara fjármögnu heldur rekin af ríkinu eins og til dæmis þjóðarsjúkrahúsið á að vera samspil slíks rekstrar og eininga fyrir utan sem eru léttari sveigjanlegri þar sem við setjum sem sagt þarfir sjúklinganna í forgrunn og spyrjum ekki fyrst að því hver að veita þjónustuna heldur hvernig verður hún veitt hvernig kemst sjúklingurinn frá því og hvernig kemst skattgreiðandinn frá því slíkt samspil held ég að sé líklegast til þess að skila okkur mestum árangri með hagsmenni sjúklingana í forgrunni. Ok, aðeins styttri svör næst. Já. Finnst þau komandi greina að einkavæða rekstur flugstöðurinnar í Keflavík? Nei, ekki sko eiginlegan reksturinn hef ég ekki séð fyrir mér að við varum einkavæða. Ég hef eins og að verið mjög hugsi yfir því hvort að við ættum að binda miljardatugi í mannvirkjunum þar hvort að við ættum að kalla til liðs við okkur áhættu fé til þess að standa undir þeirri miklu uppbyggingu sem þar þarf að vera. Má ekki gleyma því að einkaframtaki mjög áberandi í Keflavík flugvelli. Við sjáum til dæmis allan verslunar og veitingareksturinn þar, þetta allt saman boðið út og þeir sjáum það einkaaðilarnir. En við erum að reka risastóra snyrtivöru verslun og Já, við erum þar, það undantekning, það komu verslunin í raun og veru stærsta undantekningin. Og það má alveg spyrja sig að því, eigum við bara að bjóða þann rekstur út og hérna... Fjárlaganefndin hefur nefnt þetta sem möguleika til þess að fjármagna gríðarlega þörf fyrir uppbyggingu í vegamálum sem að ráð þeirra vegamála hefur kallað eftir því að þurfa að leysa með vegtóllum. Er það erfitt pólitískt? Já, þá, sko, það eru þetta margar leiðir til þess að losa fé ef menn vilja gera það annað borð. Ein væri svo að segja að ríkið ætla að eiga hér segjum 2/3 alls hlutafjár í þessu félagi en sé tilbúið til þess að skilja að selja 1/3 hlutafjárins og þá myndum menn sem losa bara hlutafjáreign og geta nýtt þá fjárfestingu í eitthvað annað. Við erum ekki búin að setja þetta fram sem eitthvað sérstætt stefnumál okkar en fjárlaganefndin bendir á þetta og ég hef verið hugsi yfir því að hvort að til dæmis fyrir lífeyrissjóði sem eru í mikilli þörf fyrir að auka fjárfestingar sínar það getur verið tækifæri til þess að koma að uppbyggingunni á Keflavíkurflugvelli. En vegtollar? Já. Samgöngur á þeirra komið hérna í þennan þátt og sagði að það ekki tækt að láta mig fá 11-12 miljardar ári til nýframkvæmd að þá lögum við ekkit samgöngkerfið eins og er kallað eftir. Er það ekki bara hárrétt hjá honum? Jú, og ég held að við höfum líka dæmi mjög vel heppnuð verkefni eins og spöl. Það að segja Hvalfjarðargöngin, frábærlega velhefnað verkefni sem að á sín tíma var mjög umdeilt en mjög góð samstæðum í dag og á að vera okkur svona... Líka bara það sem að fyrir í Bandaríkjunum og Evrópu, það allstað svona litlir, ekkit mjög dýrir vegtollar. En það alveg rétt, ég verð samt að segja sko að ég skil fólk mjög vel sem segir, heyrðu býðunum við, það eitthvað skrítið í þessu. Við erum að borga hér mjög há eldsneytisgjöld, við erum að borga mjög há aðflutningsgjöld á bifreiðar. Við erum búin að borga þetta og við borgum tiltölulega háa tekjuskatta og þarf síðan líka að rukka mann sko þegar maður keyrir veginn af því að hluti af gjöldunum sem eru lögð á eldsneyti eiga að standa undir samgönguframkvæmdum. Þannig að ef við ætlum að færa okkur út í gjaldtöku af þessum toga þá finnst mér að við þurfum að auka gagnsæið í kerfinu og það er líka bara þannig að við stöndum á þeim tímamótum núna við þurfum líklega að endurhugsa alveg gjaldtökuna af eldsneytinu vegna þess að framtíðin virðist boða það að bílar muni ekki bara brenna minna eldsneyti heldur jafnvel engu. Þannig að þá sá tekjustofn til að standa undir samgöngu mannvirkjum farin. Talandi breytingar, ertu búin að fara í Costco? Já, ég fór í Costco um daginn og sótti mig kortið, ég með það hérna í vasanum. Þessi búð virðist hafa breytt geysilega miklu. Við vitum auðvitað ekki hver langtíma áhrifin eru en það er sannarlega þannig að verslunarfrelsi er á hversmanns vörum, fólk meira að velta fyrir sér verði, samkeppni, er þetta ekki af hinu góða? Mjög af hinu góða. Þetta er bara hreinlega lífskjara bót. Já, þetta er frábært mál. Ég beitti mig fyrir því á sín tíma að fella niður toll á vörugjöld og hérna, ég vonast til þess að það muni hafa áhrif á að menn séu tilbúin til að koma hingað og sjá að þeir geti verið hér á samkeppnis
lega sanngjörnum grundvelli að stunda sinni rekstur og ég veit ekki hvort að það hefur haft áhrif á Costco eða ekki en það að miskosti þannig að við höfum greitt fyrir því að vörur komi á sem lægstu verði til neytenda á Íslandi með slíku stjórnvaldsaðgerðum og svo kemur þessi verslun og það sem við sjáum í þessari verslun að við fáum að njóta góðs að hennum gríðarlega innkaupa mætti sem að Costco hefur og ég verð svona ef ég má aðeins taka upp hanskan fyrir hinn almenna íslenska verslunamann að þá verðum við þetta gæta því að innkaupa máttur lítillar verslunar á Íslandi ekkit í líkingu við það sem svona alþjóðlegt stórfyrirtæki hefur hins vegar með því að fyrirtækið opnar hér að þá vona ég trúi því að það muni gerast að íslenskir bæði heildsalar og smásalar muni geta snúið sér til sinna birgja og sagt heyrðu þetta bara nú bara breyttur heimur nú eru þið að keppa við þann sem að hér nýkomkjöld og það mun hafa vonandi áhrif á innkaupaverð annara íslenskra verslana. Ég vonast þess að það verði áhrifin. Þetta sá við hans í opinbera geranum þegar við fórum að taka saman sem sagt, margar stofnanir og halda útboð þar sem við lögðum áherslu á magnið að þá sögðu sem sagt, okkar viðskiptamenn tölvufyrirtæki til dæmis í Íslandi, þau sögðu já, með því að ríkir lofar öllu þessu magni þá getum við snúð okkur til okkar birgja og við fáum verð sem við aldrei áður séð og við lækkuðum innkaupaverðin fyrir ríkið 10% með breyttu verklagi. Vonandi leiðir þetta til þess, mér sýnist til dæmis það allavega einhver merki á dekkja markanum að þá hafi sem sagt erlendu birgjarnir sagt heyrðu við verðum bara að lækka til Íslands og að því leitinu til þá mun þetta vonandi hafa mjög góð hliðaráhrif. En öll umræðu neytendamál og það sem getur lækkað vöruverð til Íslendinga af hinu góða. Og það jafnvel einhver fleiri alþjóðleg stórfyrirtæki sem að horfa þá til Íslands, sum þeirra hafa sagt þetta sé allt of lítill markaður. En þetta er stærsta opnun verslunar í sögu Costco sem risastórt fyrirtæki á alþjóðavísu. Já, það það. Ég ætla ekki að gerast sérstakur talsmaður þess að ég fyllist alltaf erlendum stórverslunum vegna þess að mér finnst að hæfileg blanda af kaupmannunum á horninu og svona stærri verslunum þurfi að sem sagt, hérna, vera til staðar eða þetta þurfi að geta þrifist hlið við hlið. En ég sé það líka, við erum með dæmi eins og til dæmis bara frá Sauðárkróki að þar eru menn farnir að lækka vöruverði í hillunum vegna þess að þeir eru komnir í heildsölu viðskipti við Costco. Já. Það bara frábært. Já. Segir Bjarni Benediktsson forsætisráðherra, við erum komin í sumarfrí eins og þingmenn. Það þýðir nú ekki það að segja að fólk sé ekki gera neitt, það bara þessi þáttur liggur niður í einhverjar vikur nóg að gera. Takk fyrir komuna, gangið vel fyrir landi og þjóð til heilla. Takk. Og við sjáumst hér ekki á sama stað og sama tíma vikuleiðinu heldur í haust verið sér.